Trishna tei Pinky Debbarma norok jesa phano phaidi o stage. Tini o jorao tini ang belai kheno miya simi sori hamya tongmani, phiyaba jesa phano tini bithi chaphano thanai. Tini ang kha kha kha. Tei suriwi no ongkhoro, kaham kwrwngkhe sogwi nai wngthung. Phiyaba tini norokno hamjakma aswk khe manwi tongo. Tini ang bithi se chana nanglakha, saphung. Norokno je wngkhe thansa tongma nugwi, teibo phan mankha. Omo hai kheno chwng swmai chajak tongo. Chwng thwikhe thwi thangkhe thang, omo chini paithak choba, o chobano chwng jesa phano kwplai wngnani nangnai. Chwng bwskang agukha agukhano tei usurani tei lama kwrwi, obono chini paithak choba hinwi chwng swmai tangwi bwskango chwng ongkhorna nangnai. Aboni bagwi tini o jorao, tini 6 tarik, chini bubagrani kwthar bukhuk bai announce khlaijak thanai bisingo takti jorao, chini bubagra hamjakma kupulung, chini bubagra uansukmani chini dophani bagwi, chini mukti rwna bagwi. Bubagra tamo uansukha, je dophao bwrwirok phan sengtwi ongkhoro, je dophao bwrwirok choba ongkhoro, a choba jeswk kwplai wngnai. Aboni bagwi chwng chini bwrwino belai kheno borom rwna nango, belai kheno respect rwna nango. Aboni bagwi tini o jorao tini chini bubagra TWF ni kaisa songodon swnamkha, chini Tipra Mothani sakha songodon bwrwi bodolno borom riwi. Tini o jorao chini bubagrani bukhuk kwthar bai, bini khuk kwthar bai, tini TWF hinwi tini declare rwjakha o salo chwng tini puila parliament sal, aboni bagwi chini bubagra chwng joto Ramchandra luku nugwi chwng khorok bomwi chini bubagra khulum horo, chini bubagra haino juk juk ayu logwi kaham kwrwngkhe chini bagwi choba khlai manna nangthung. Tei chwng jotono sina nangnai, tini bubagra tei chini bagwi choba khlai tongo, tamni bagwi? Chwng jotono logi lega thanai jora joto leader rokno. Chwng kebono hamya sana nangya. Hamya sawi chwng kunu solution manya. Chwng kaham sawi chwng solution tubuna nangnai. Jephuru chwng bui tongwi logi tio, jephuru nono kai sep mano naisiknani, o naisikma phunugwi nono bo yakarwi khibi thanai. Phiyaba, nwng jephuru hamjakmani hwnwi bono kha kaham maya khlai kwbagwi tongmano, nono thwiyasak bo nini sima no bo nono nairigwi nono kabui rwmani hai se. O hamjakma chwng rina nangnai. O hamjakma jotono kotor. Aboni bagwi tini chini joto TWF leaders rok khoroksa khoroksa norok tini nokni samungno khibiwi, norok tini bwsa bwtwini samungno khibiwi, bwsai bwsani samungno khibiwi, norok tini o choba tei kamo phamlugwi khoroksa khoroksa chini TWF leaders no ang salute rw. Tani khe chwng saimano, Ramchandra Ghat ni je leader tongnai rok, khoroksa khoroksa aswk sakthari samung khlaio, ang belai kheno khatungmo khajama bai khlai ang norokno borom ribo borom ribai, bolai bo bolai kulbai. Tamo hwnkhe norokni je kolomtwi, norok je phan, norok je norok tini je o chobao norok jorwi tongmani, o chobani je phan, o chobani chwng salsa o bwthai manani manai, o dophani mukti manai, chwng salsa history o swijaknai je Ramchandra Ghat ni je TWF ni bukhuk songbo tini choba ongkhorwi, tini o dophani mukti khlainai history o swijagwi thangnai. Aboni bagwi tini bubagra sai tongo. Ang norok tini mungsa nangya. Norok just thansa simi se wngdi. Hai khe chwng o hano chwng pherwi manphinai. Aboni bagwi tini sapung salbaria. Tini chini bubagrano buini dophani leader attack khlai tongo. Ma khoroksa khoroknwi, a buini dophani leader bai kubulwi, chini dophani leader khoroksa khoroknwi rangno hamjagwi aro kubulwi tongnai rokbo chini bubagra hamya hamya sawi berai tongo. Phiyaba chwng jotono saimano. Sabo tatal sabo kubui ta saimano chwng. Phiyaba jora jora o chini bubagra belai khe dukhu nangjago. Tamni hwnkhe tini ang aswk saktharwi chini dophani bagwi samung khlai tongo. Tini aswk kolomtwi philwi ang tini samung khlai tongo. Tini chini dophano ta kha siya hwnwi jora jora o chini dopha bai dopha walai mani belai khe dukhu nangjago. Aboni bagwi chwng kebo walai thai kwrwi, kebo bulai thai kwrwi, walai bulai kuni solution phaiya. Chwng hamjakmani chwng solution ma tubunai. Aboni bagwino thani jorao election o chwng Ramchandra Ghat ni je lukurok kwbangma buini chini opposition o je candidate wngnai rok, tini borok tini chini lukurokno hwnsa rikha. Bai khe hwnsa rikha hwnkhe kaya slogan belai khe kirimai se o slogan rikha. Phiyaba o slogan chwng react khlai liya. Chwng bono kaham bai positive mind bai khlai nawi chwng bono kaham react khlai liya. Aboni bagwi chini lukurok kebo kunu wngliya bole. Thani election o bai khe slogan rikha ba. Sara Tripura kwlwi o slogan kwlwi thangkha. Ramchandra Ghat ni borok hinwi sangkhe nwng aro na slogan no belai khe hit wngkha belai chini singjago. Bai khe slogan hwnkhe no kaikai no swpraknai, swpraknai, swpraknai hinwi. O slogan bwswk kirimai sa. Chwng jodi ono kaikai swpraknai hinmani chwng jodi chwng react khlai chwng jodi obo action na hwnkhe bahai no nai thango. Aboni bagwi chini bubagra chwngno hamjakna se phwrwngo, chwngno chubana se phwrwngo, nakarna se phwrwngo, khairokna se phwrwngo. Aboni bagwi chwng o nogo kaikai swpraknaino chwng kunu mai phiya. Buino kaikai swpraknai chwng abo tamni saka. Nwng khai nogo kaikhe swpraknai hwnkhe, chwng khai nogo kaikhe hamjakma rinai. Nogo kaikhe thansa khorang bai tinai. Nogo kaikhe chwng thansa khorang bai twijlnai chini lukurokno. Abo bagwi chwng joto thansa chwng tini pal khe chwng samung lainai bwkhak bwkhak tongkhe. Aboni bagwi chwng khamalanai. Aboni bagwi chini joto leaders no ang request khlaio, ang koio. Tangkhe chini amchaio, tini IPFT khainai phano thung, bono bo hamjagwi kwbangwi nadi. Tini BJP khainai phano thung, bono bo kwbangwi nadi. Tini CPM khainai phano thung, bono bo kwbangwi nadi. Tangwi hwnkhe o choba chwng bai chwng choba ya. O choba chwng chini manthani choba, o choba chini paithakni choba. Aboni bagwi chwng kebo chwng o choba chwng kwbangwi nangya. Ang bai chwng uansuk nangnai. Tini khoroksa khoroksa chini leader rok, belai khe norok sak sakni body ni mo uansuknai. Norok tini khoroksa khoroksa chini body leader rok, sak sano o dophani sengkrak chini ma uansuknai. O jorao chwng loge nang bai thangwi tongo. Chwng sai mano. Tini ang chini borom gwnang sono ang belai khe borom ribai ribaiya. Tini bolai bo bolai ribaiya. Tangkhe ang oboni kok kwchar sana muchungo. Chini Bharat ha kotor chini sara state o nai nai hwnkhe norok nugwi manna. Tini Tamil Nadu, Jayalalitha thwithangkha bo Chief Minister chalangkha. Belai kheno Tamil Nadu bo famous. Hajar hajar, lakh lakh, koti koti chwla tongmani bisingo khoroksa bwrwi Chief Minister chanani aswk khlaiya kho. Tangkhe bini nari shokti. O nari shokti phanwi bo tini sara state o tini control khlai tongo. Sara chwla hajar hajar, lakh lakh, koti koti chwla bo tini control khlai tini state chalai tongo. Obo ki kom khlai diba? Tini Jayalalitha jahai khe chalok tongma hwnkhe, chini o bukhuk chwng chalok maya naiba? Mannai. Aboni bagwi tini TWF bwswk bwsaka, bwswk ha wngnai, tei o borok tei bwswk o choba khorang chwng kwplai khlai, salsa o hao chwng kwplai wngnai wngnai. Tini Mamata Banerjee je West Bengal o aswk jora hajar hajar koti koti tongmani control khlai state chalok tongma hwnkhe, chini bukhuk chwng o leader rok tang chalok maya naiba? Mannai. Aboni bagwi chwng jephru Greater Tipraland mannai, jephru separate state nai, chini ha chini odhikar nai, aphuru chini o khoroksa khoroksa chini bwrwi leader bo MLA nai, montri nai, MDC nai, EM nai. Abo joto khe mannai. Ang bagwi, ang belai kheno hambai ma rw tini o jorao. Nono aswk pal khlai no tini koloma no kolom ya khlai no tini o thansa o no tini o tini gathering wngkha. Ang bai chwng uansukna nangnai. Chwng thani jora chwng kwbangma leader logi rikha. Chwng kebono hamya saya. Tini Kaka Podo, bono bo chwng logi rikha bwle. Chwng tini Kaka Podo hamya sai ta manai da. A jora chwng oro bisingo chwng joto pal tini Kaka Podo MLA no ta. Chwng bono hamya, chwng bono hamya hi, tini chwng bono nasa chwng tam solution manai ba. Chwng tam da Prasanta MLA no tongo. Chwng joto vote rilai bo MLA no ta. Ang ni bono vote rijak. Ang bini bai kemo khaijak, ang bono hamya sai tam manai ba. Yaba, jora bai khlai, jora bai uansugwi, kasile tikai jora bai uansugwi slai nango, jora no mwchangwi chwng bwskango choba wngkha nango, aboni bagwi tini o jora o, tini bubagra chwng manwi, belai kheno kwpal kaham. Phiya baksa baksa borok swngo, tamni swng khe, agi bubagra borok tong chwng khai phano sri belai so. Agi nono khaikini jora rwkha. Agi nono bubagra rang bai muchung bakha. Flight ticket rwkha. Modi ba malai hwnkhe, Amit Shah ba malai hwnkhe flight ticket kwrwi. Nono flight ticket tangwi rwkha. Hotel rwkha, hotel rang ribo. Nwng tini appointment mai tong, appointment naibo. Bubagra nini bai tamo khlai tongma ba. O jora nwng tini bubagra agi raja borok tong nini sunani kuno odhikar kwrwi hai si. Tini nwng khlai mani age bubagra tini sak hamya phano bo tini ma bwsakha. O dophano mukti rwna bagwi nwng bo khangjanai kok sile. Tamni bagwi nwng bo tini khoroksa ni tini o hani bwsani niji buphano agi borok nwng sina kok ba. Tini o agi borok nwng sinai sam bwsa sima. Bui dophani borok se mwsango agi borok nwng sinai. O borok takla tungra bangla ni a press meet khai khinai YouTube nai khe nukgano. Borok sai sini mwsang bole. Tini khoroksa Tiprasa ni agi raja borok nwng sini mwsangya. Nwng khoroknwi bai se phwrwngna nangnai si. Norok YouTube nai tong social media active tongmani nwng nugwi mano. Thanai jorao chini bubagra London ni kiphil phaima jorao Delhi o Bigyan Bhavan o room kwlwi rikha o, tini kwlwi rikha o, tongmani bason room. Omo no chini bubagra phan. Chini bubagra kwlwi rwmanya. Chini bubagra bui dagi rwmanya. Chini bubagra sabo omo no sok tongo. Ishwar ni rupi Ishwar chini bubagra, chini muktidata bono, bono karwi tei kebo chwngno phiyogwi manya. O thansa khorang bisingtwi chwng joto thansa chini bubagra logi rwui chini paithak choba chwng kwplai wngnai wngnai. Ang bagwi chwng uansuk wngnai takhuk. Tini o jorao bo kwcham bo kwtal, bo kotor bo cherai, bo swkang phai ang swkang phai hinwi chwng o ohongkar ni kokno salaiwi chwng tei kunu thansa wngmaya. Totally chwng kok phai o ohongkar no, o ohongkar chwng khiklaio. Agi tamo saiman, agi CPM ni neta wngkha hwnkhe bura goja thorthok thana nango. Aphuru se o ADC Village Committee chairman wngio. Chini boyos ba chwng bai neta rok thai tongnai rok se, mukhung bai rok se tabuk agi jorao ba. Kintu bai chini rok somai ba. Chini bubagra sao, jubok somaj bwswk abo hwnkhe, o somaj kasuna rwngya, aboni bagwi tini Bubagra chwngno sujuro, aboni bagwi tini Bubagrano chwng tini icon hwnwi joto sara Tripura o, tini sara Tripura o, sara India, sara world tini Bubagrano tini borok bai tini horom hwnwi tini ma khulgo. Na nugwi mankha ble, Bubagra basuni phuru, basuni ble, revise khlai khe sani se, Bubagrano aske borom riwi pakri ma sok paikha na ble. Omo Nwng tabuk da, raja kokro da manda, nini chawi nwngwi bag tongnai boba. He? Abo na sana muchungo, chini Bubagra kokro bo aswk mano. Bo je dictionary word mama se chini word chini tongnai aswk maya, bo je dictionary word je kuthuk mano. Hingke abo ang sana muchungo. Tini Bubagra ni mama khe benaio. Tini nwng se kokborok bai tini phara World Cup ni tini dophani bagwi chini bagwi khorang ri tongmani gai. Nwng tini kokborok manai bo sini ang habwi tongma. Nwng ba teibo se okra nang le. Nwng ba teibo se sana nang le. Nini amo ohongkar bai nini phaltu kok sama bai chini public rok tak tei accept khlaiya. Public tabuk belai kheno smart, sabo kubui sabo jana chini tak kaham khe sio. Thani jorao khoroksa bukhuk leader bung naliya. Joto sinina, कखनो तो समझदार को बस इशारा ही काफी है, बोलने का ज्यादा जरूरत नहीं है। Khoroksa bukhuk se, bono joto hamjale phone laikha, login laikha, even thani jorao, bini rokmo phone laini bo tongle, taka a phone laini sode bono nasile, taka joto Tipra Motha phaikha. Tangwi, bini tatano bui romwi mankha, agi tamo sangkhe, Bangladesh go back. Chwng Tipra Motha agi Bangladesh go back hima kre. A Bangladesh go back tak bro. Tamo BJP sile. Tamo BJP sile bo. Nga kita sa our land, our rights o. Tamo kita mo our land, other rights. Tamo khe. Nga kita chini Bubagra no khai roti musui tagre Bubagra go back hima no khai. Tini Biplab Debbarma dormo ta khai ana koto ri ko ba tongmani khai. Chwng sini belai saba saba sab kubui. Abo ni bisingo sananiya. Ani o jora tabuk Bubagrani thani o chwng joto phai chwng logi rina nangnai, chini Bubagra simi chini o dophano mukti manai, bono khe tei kebo kwrwi. Tei kebo na bagra tongma sao. Chini Bubagrano, Bubagrani basno khna ble, Bubagrano paini o hao misi swnamjaya khuko. Sebo swnamjaya kho chini Bubagrano, je rang swnamwi Bubagrano paini, obo chini Bubagrano phan. Ano bar bar obo sama sao. Chini Bubagrano rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, ain bai bo thoki manya, kok bai bo mesai manya. Omo hai leader chini dopha mani tongo, aboni bagwi bwskango chwng guarantee dati dati manani thangwi tongo. Obo chini chwng bwskango thangwi tongo. Aboni bagwi belai khatungjani kok. Tini o jorao kwbangma borok chini Bubagrano rang bai bo pai manya, kok bai bo mesai manya, ain bai bo thoki manya. Hingke tabuk chini Bubagra Rajya Sabha ni MP riwi kendro montri ni hingka abo bo nahaya. Ujjain Palace phirok nahani hingka abo bo nahaya. Nirmal phirok nahani hingka abo bo nahaya. Na hingka Bubagra. मुझे कुछ नहीं चाहिए। मुझे सिर्फ अपना लोगों के लिए अधिकार चाहिए, पॉलिटिकल राइट चाहिए, थाना का राइट चाहिए। No, Nge tabuk chwngno chwng kha sina rwngya, tabuk chwng thansa na rwngya hwnkhe, chwng hai odok joto o prithibi o kunu jaga tubui manglak hai se. Chwng odok joto o prithibi kunu jaga tubui manglak. Aboni bagwi tini ang belai khatungo. Tini kormachari wngthung, sikla salai wngthung, tini buma bodol wngthung, tini tamo okra wngthung, tamo se joto thansa khlai tini choba wngkha hwnkhe, o chobano tei kebo kasuna rwmaliya, abo clear wngwi thangkha, aboni bagwi tini buini dophano tini bubagrano kebengwi tongo. Tini omo hai bubagra kasumaliya, rang bai bo paimaliya, tini thokai poriya phano bilasi de bebo chini bubagra kasumaliya, take tam khlai khe newspaper swiwi chini lukurokno approve jabrom khlainai. Tahai bo target, Ramchandra Ghat o bo leader target khai khe, bo leader no newspaper hamya hamya sikha khe, oro approve ni Tipra Motha swbai man. Abo kaisa bong BJP survey report phaiya koi, borok already tamo o chal chal wngwi tongo. Abono husiar ma tongwi. Tei kaisa kok muitu mannai, thani jora chini bubagrano airport o bo land khaidro, abo kaisa VIP room. A jaga airport ni land khaidro, a jaga chwng jebo VIP thangkha, aro chwng ma chwng. Aro asma pore bag sopai thangkha, chwng a bag tei chwng ongkhoro. Hingkhe a jaga o tamo khe sika, already wall o screen display tongo boarding time. Guwahati se time o tongo, Delhi se time o tha tongo, siya tongo. Amo se chini bubagra thama jora o BJP ni montri rok phaikha. A jaga namaste mama tam sai kha ba. Amo se BJP ni ID se tam phaikha. Iko bubagra sunam tori mo se BJP be malai tongkha. Public asuk buka diba. Bahai khe BJP no display screen phunu tongmana round khe phunu jakla o airport si le. Are public ta buka liya. Public ta belai khe smart si. Amo le o jora o joto sinan nangnai. Nwng jesa phano nwng tatal kaiye, nwng tei bubagrano kasu maliya. Aboni bagwi bubagra bar bar sai tongle, Narendra Modi, nwng bubagrano siniya kho, o siniya kho, o O meeting o kwbangma tongo hai se. Aboni bubagra je takat tongo, abono chwng sina nangnai. Teibo sanani muchungo, thani jon newspaper pass khaijak ba. Wngkha, Tipra Motha ni MDC aat jona BJP no join khainai kha bo. Bo MDC join khainai bung sade. Moi MDC 2006 ni MDC ya, kaijaknai ya. Moi MDC Maharaja ni MDC, je rang bai bono khainai hai se. Nwng tini paijaknai thangkha, horse MDC no BJP ni logi thangkha. Bobor bahai khe ko siri gra hai se. Abo je public bai swnamjaknai, o public swnamni mai MDC, mo nwng sakni bunai khe wng phai MDC ya. Ar bagwi boi logo, boi newspaper jesa sai tong, oboni khoj khanai kono dorkar nai ya. Chini bubagra tamo sai tong, tamo phwrwngwi tong, tamo dagi tong, obo simi se khna di. Tamo hwnkhe, tamo tei phai newspaper o, abo se bar bar ma sio. Tini chini TTAADC sabo Honorable CM tong, Honorable Deputy CM tong, Honorable EM tong, Honorable MDC tong, je Honorable Sub Zonal Chairman, je joto no je leader no, borok tamo, chwngno tamo bongni Bangla newspaper kok bai swnam sio. Song tei khe muitok ya mai, chwng Tipra Motha neta rokni kok se ya, bono potrika post pore ya ba, ma sikinai bile. Abo bai khe, o ma newspaper chwng pore kono dorkar nangya, nang nang khe jani jani apsa koi tongma bong khisu a pore khip khe chwng. O pore chwng pore kono dorkar nangya. Omo newspaper pore kono dorkar nangya. Tai khe, tini Maharaja chwng lasi add khaijak mano, ha? Nwng bo chini bai kam si khe ba? Aboni bai sana muchungo. Tini BJP sai tongo, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas hinwi sao. Tini sabka saath hinwi nwng tini thanai ADC election swkang dino, chini bubagrani SDM o, Mohanpur SDM o attack khlaikha, chini bubagrani silai bai kokha, chini bubagrani it bai khitarkha, chini bubagrani khainai rokno culprit no jail, police arrest khe jail da dakha. Da dakha, da ekle, le tha, recently tabuk je Sudhir Debbarma no attack khlai nai, logi logi arrest khe jail dakha bile. Le saiman nang le, chini bubagra je tini justice manglaiya, nwng ang Tiprasa justice manai de, maya. Abo bagwi tini separate state nango, chini ha chini sason, chini ha chini odhikar wngnai nango. Ang bagwi muitu khlainai muitu takte tongso. Tini thani jorao CAB bill ni bagwi kasu thani, chini Dosram kamio, chini takhuk song kokjakmani khorokba, kebo justice da mankha? Maya de, chini montri lai kabi bwtharjakmani justice da mankha? Maya de, chini Bailadra outpost o age ASI tongnai, koijon sini saniya, khoroksa Durga Chandra Rangkhol ni ASI tongnai tongo. Bono bwtharmani justice da mankha? Maya de, sal kwchang kwchang chini fireman Biswajit Debbarma bwtharjakha, justice da mankha? Maya de, aboni bagwi no chwng chini odhikar bagwi chwng choba khlaiwi, chini bubagrano last level chwng logi rwi, chwng o hor chwng kwplai khe nangsukwi. Aboni bagwi o jorao chwng bo khwtwng maya, bo kwtal maya, bo khoti maya, wala chwngno jora takhuro. O jora chini bagwi belai kheno nangkukmani jora. O jora chwng juk bai khen bai rwng nang mankhe, o jora tei kebo kasui narwkmaliya, chwng kela chwng dakti manai no manai. Aboni bagwi chwng joto thansa ma tongnai. Tini abono sana muchungo, chini bubagra se tini chini bagwi je raja obab tamni bujiya, kosto tamni siya, bo se chini bagwi tini bohok mai kwrwi samung bophang, satung watwi bo ang bophang bo walwng kaphung tini tongmani khai, nwng ang khe tang mai wngnai ba? Chwng mano se nangnai, nangnai chini jibon ni kwrang khai ta, chwng thwimani yagulo chini busu bwsa, takhuk bwsa, takhuk bukhukni bwsa bwtwi rok, kusu kusu tongwi thango Tiprasa ni sinjai thango, chwng khoroksa thwima bai tamo kha ba? Chwng omo hai khe chwng me, omo hai khe chwng bwkha twi okhorna nangnai. Swmai chana nangnai omo hai khlai. Omoni bagwi tini chini bubagrano chwng naikolwi ma tongnai, chini bubagrano chwng jono dikhai ma khainai, buini dophano chini bubagrano belai khe naisogwi tongo. Aboni bagwi sara din sara rat buini borok chini bubagrano kirijakmani. Tang khe sai mano. Chini bubagrano bisingtwi choba kwplai wngnai wng sinai, aboni bagwi chini bubagrano tei kebo kasui narwkmaliya, aboni kirijagwi tongo, aboni bagwi tini state ni BJP rok chini bubagrano belai kheno haram bini kheno borok target nai tongo. Aboni bagwi chini amchaio bo BJP ni wngwi khoroksa khoroknwi tongsa sikiri samjak tong tabuk phainai. Thani jorao chini borok mwnang Mongol Debbarma ang bini saya wngya. 2014 o bo chini oro Da College ni, bini khoroksa tongo, bini coaching o bo teacher phwrwngbo. A jorao chwng khai Tipraland bagwi thwikhe thwai, thangkhai thang, thwina bo jera, thangna bo jera, chwng ongkhalai a jorao 2014 o. Aphuru chwng thwtwrwi kuhango kabui mai khachi bono chini borok mwnang Mongol Debbarmano kok sariwi neta swnam rwkha. Chwng bisa sai chini Mongol Debbarmano sudi nwng borok no hai neta ni phan. Suja kok. Jemon Simna ni gai kami, gai bari tongo. A jaga 2015 o chwng dogo thok tugui togui dara ma ma kaka chwng Tipraland ga kok sanai bai ni dogo kholo bibro dogo phano draft draft kari jago. Ama di musulai bika. Chwng buino 10 taka rang jaga sang hwnkhe 5 taka phirok rang di, 5 taka tlang hinwi hwnjakma di tongo. Ama di musulai bika. Chwng tei IPFT khaiwi saknai. Media bai majra berjak case jago, CPM bai kasu jago, omo hai chwng lai thika. Tobo chwng kha baiya bole, tobo chwng khlai tong bole, tamni hwnkhe chwng yokna nango. Aboni bagwi chwng kebo keboni sejawi chwng kunu dino thansa wngwi maya, chwng CPM khainai leader bo chwng hamjak nangnai, borok bo kwbang nana nangnai, IPFT khainai bo kwbang nana nangnai, BJP khainai bo kwbang nana nangnai. Obo sima chini yokna lama, obono gari tei chini kunu yokna lama kwrwi. Aboni tini o jorao belai khe khatungo, chini buma bodolo, norok aswk khe sak thari tini o ma khe jora sakha. Tini o jara jaga chakya bagwi se. Jaga chakhe teibo borok ba chwng tubui ma thamo, bwskang jorao chini bubagra phainai. Chini amchai guri phainai tabuk, siya Surma assembly o je uponirbachon man bagwi, chwng joto aro busy wngwi tongo, aro chwng campaign o thana nango, omo paibai thangna hwnkhe chwng chini o jaga o chwng bubagra tei program kotor khe khlai. Aboni abo chwng sana muchungo. Chini Munda takhuk tei bukhuk song, borokno depend khaio. Chini Santal, Orang, Bhil, Guala, Gor, Tati tong. Borokno joto depend khaio. Chwngno to khlai khaio. Aboni bo bubagra tamo sika 80 bosor kuno ancholik party chini Adibasi takhuk songno assembly ticket riya kho. Taklai chini bubagra hamjakma bisingtwi, taklai Surma o chini khoroksa Adibasi takhukno chwng ticket rikha. Bwskango bo MLA wngna thangwi tongo. Amo se BJP rok tamoni question khaikha, borok siwi da tong, siya da tong, borok tamoni se hwnkhe, tamoni Surma o ST candidate ya hinwi swngo. Surma ba ST, bung singkha ba khe ST candidate rimani ba. Buini dopha se no Tipraland chobari tongkhai, nwng abono tam khamai ba, nwng ai Tiprasa no Tipraland chobari maya, nwng ba rajya se nang le. Buini dopha se no Tipraland sanna oi choba o logi tongkhai, nwng mate phan kok sile. Nwng ai nini dopha se Tipraland chobari ya, buini se logi bai, nwng ba rajya kok sile. Hingke omo hai kok sile. Nga bole, tini tei khan dai kok tongo. Je jaga, chini bubagra, tini bwskango, tei bisi jora khe tei 7-8 mas no khalwi na sini. Tini o jorao norokno rang riya khlai Tipra khlai tongnai, riya khe Tipra khlai tongnai, abo chwng ma sojjo ma khe. Nok kwtal kwtal norokno offer phaikhe, chwng 7-8 mas nok nangya. 17 bosor chwng nok kwrwi phaikha. O 7-8 mas jora chwng nok nahai tongmala, mano mano? Mano mano? 7-8 mas, mano ya kisari? Mano mano? 7-8 mas mano mano? Mano, chwng a nok rok nwng siya phanai rok. A nok nwng siya phanai. Tamo norok thuli tongnai. Jemon mwkhang rokno thalik phunuk hwnkhe, mwkhang rok mwsarang mwsarang le, o thalik chanani bagwi, kintu thalik yaphaiya kintu. Kintu o jamana laisa tabuk tei thogwi manya. Aboni je uansuk tongo. Sudhir Debbarma song, Ashish Saha song, Ashish Das song je MLA, seat yakarmani resign rimani bwswk balok kha ba, 6-7 bosor kaya khule. Hwnkhe chini le ponchayat election nangmani 2 bosor lai thangkha. Chini public odhikar no violate khlai tongo. Chini public odhikar no segwi tongo. Chini deprive khlai tongo. Hwnkhe nwng borok sabka sath sabka vikas ni kok sai tongkha. Nwng nini MLA no, abo MLA kwrwi develop khlai maya, chini jani jaga tei uponirbachon khlai mano. Nwng tangwi chini area, ADC village committee election khlai rwya. Aboni bagwi chwng sana muchungo, Tipra Motha BJP ni kiriya, BJP se Tipra Motha ni kiriya. Dong dong hwnkhe nwng ADC election khlai de, abo chwng sai manai, kiska paas kitna dam hai, abo chwng nulai nai. Abo chwng joto tiyar tongo. Aboni bagwi tei bisi kok saliya, chwng borok no sa kok sanai tongo. Norok joto kaham wngwi tongdi, ang obono suri ma tongnai, norok joto ni bagwi, norok kaham wngwi tongdi, norok buma wngwi, buma ni je daityo palon khlai mana wngthung, abo ani suri wngwi tongnai, norok buma wngwi, buma ni shokti no use khlai mana wngthung, norok buma wngwi, buma ni choba o no khorang kwplai wngmana wngthung, abo ani suri wngwi tongnai, ang suri wngwi no, ani kok sama suri thung, bubagra ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, Greater Tipraland dati dati no manwi thung, joto no khulumbai kha hambai.